Duarbaguri constituency angkang MEC Richard Tok bipen kaching thora sai ki claim ke dam lapen ki duk ke lak ki sokiun e pen chenglok khei dhorom chipupe pin pen ki claim ke dam ki misena jok ke dam tang jang mini phai kri siani Duarbaguri Congress klembang atum MEC Richard Tok bimati BJP along chepa okdun Dipu rong sopia long ke do MEC Richard Tok bia boha long ke padopon bangso kaching bedu na maya long Dalamara Town Committee amai phu Mongol Singh terang Duarbaguri BJYM dun mai phu Biren Tok bipendang lok ke ong dong atum chitong dun rinti Bangso ka chapok dun amai long Duarbaguri Congress klembang atum pen kaning jepon ke noni litum BJP along nang chapok dun nang koki ke dam tang pinanganar ni penta BJP atum ki claim ke dam ke misensi theklong La so jok si nilitum Congress klembang atum chingrum si nang chepa okdon lopusi MEC Richard Tok bia thingno ning jepon Nang litum ning ge thela pen ninga klong pen BJP asong along ke wang theka puthak nang litum do ana phanta ninga klong pen nang deng ponlo La si ke wang GR ni song along mesena saya mo ke claim ponjia phanle bor I ponlo nang pusi MEC Richard Tok bipen ning jepon Itum ninga klong mesi nang funding no tapi nong tung sami ning thelo ninga klong mesi bang tapi buthot tum pen buthot dak leader do an pen tum BJP apar P hoi nili MEC hoi pen na tung fund ning kang sam pen sinali tung fund kato boy fang sa ke bang congress pen nang chepong dun tung fund ni nang ding thulo pen ke bang zirni sami kam camera pen na la pen hoda local committee leader tum sami non thebang no sami president secretary ta dulo diring long sami tum leader tum rajani ite dulo da dhora pen bain tum tai tum tam committee chairman mosing dolomara taun pen da dhora lo mosing tera mata dulo jate je kibang zirni bang somden si kam kem kontek pa mi ma la so bang tum ansu se aho or nai idun hek pen nasi ning cepat ke pono je ke wanji ani same tum camera pet pen aja da ka mai hin da same tum chun pono Bang ingkoi reisi Congress klembang atum aphan BJP apoho lapen aputup ku ponsi BJP along mesen pensi MEC Richard Tok bi pensi tami deng ponlo News report Karbiang Long Live